E na o le leoleo, na o le pau lea o le Matagaluega e faatauto mai lava le leoleo i le leoleo faatoa amata i ona tiute ma ona tofi. Ia, e pei o tulaga na, ai, tua lou lima i luga o le Tusi Paia, alu loa ma lau tautoga lea a tau. I, Lio Faataumalama Auava, do swear that I will well and truly serve the independent state of Samoa in the Ministry of Police. Ia. E faauma atu ia te pe leai. Nei faauma mai. Without favor or affection, malice or ill will, until I am legally discharged, that I will see and cause the peace of the independent state of Samoa to be kept and preserved, that I will prevent to the best of my power all offenses against the same. And that's why I continue to hold office. I will, to the best of my skill and knowledge, discharge all the duties thereof faithfully, according to the law. So help me God. Ua e faafofoga mai na lea tau i upu o le tautoga. Matautia. Say no to illegal drugs. Ia gale. English Premier League. Kaienda Mose. Ia. Ma e pei lava ona ou fai atu, o le susuga i Samuelu, sa faaaoga e leoleo e as an informer foi lea e. So far, o le tulaga lava ia ia Sam ia, o le ua manuia le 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 taulelea. O vaiaso uma e le o misi lava le asiga o Sam, tulaga masani mai a le amataga. Ae o lo o taoto foi loia ia tulaga foi lea o le feutagaiga ma le faamasinoga i se aso e fofogaina ai pe lauina ai le faaiuga ia pe sentence ai le susuga ia Sam i ona moliaga ia ua found guilty, e le gata ia Sam a o Sipai ia ma le tuafafine pele ia Alise. O lea la e taoto i le va o loia ma le faamasinoga. E le i maoti mai la le taimi nei po o afea se aso. O lea foi sa matou tina anapo ma le afioga ia Lemalu ia ma le susuga foi ia Lupe Matasila ma Lise. Ia sa toe fesili foi ia Lise ia faapea mai ia e le i mautu mai lava se aso ia e fofogaina ai se faaiuga a le faamasinoga ia i latou e uiga i moliaga ia ua faamaonia. Ia, a o le susuga ia Sam, ia aua tatou te popole, ua fai si umi o taofia Sam. E i ai le talitonuga, ia, aua o tulaga lava ia e mafai ona faaaoga e le faamasinoga ia le taimi umi lea sa loka ai Sam, ia e avea o se faasalaga mo Sam i ona moliaga ia ua faamaonia. Ia o lona uiga, ia, a faapea o le aluga, ia, e ono, o le aso lava lea o le a tatala mai Sam e tolaulau mai se faaiuga. Ia o le aso lava lea o le a saoloto ai loa ma tatala i tua le susuga ia Sam. Aua o lea ua fai si umi na loka, ia talitonu, ia o le tulaga foi lena, a i ai se fuafuaga a le Afioga i le Faamasino, ia o le a faaaoga le umi lea sa loka ai le susuga ia Sam, ia e avea o se faasalaga i ona moliaga ia ua faamaonia. Ia ma le agaga faaaloalo Asiata. Taua, e i se... O le fesili mulimuli lava Lio, ona o lea ua toe mauaga lava lau saunoaga i sina taimi puupuu lea na tea atu nei, lou naunautai ina ia maua se iuga o le mataupu lea i le maliu o se tama o Tuaau. Mai le i lau lipoti lea i le tagata le masalomia, 70%, 80%, 90% o I aso ua tuanai. Ia, i tulaga la lea i latou osofaiga ma mea faapena. Ua matuai makamakaita ia le Afioga i le Komesina ma ua ou talitonu o le faaiuga lena lea o le a sauni mai ai. Ino lava le tali a le Komesina. E malie ia lau susuga i le taitai leoleo, o le faatonuga mai le Minisita. Ia o lea la na ou folasia ai i luma vaega ia, e leai se mea o le a ou natia ai fua. Leaga e tatau ona faaali le, e tatau ona ou faaalia, leaga o au le tagata lea e aafia. Ia, o le tulaga foi lele o le fesiligia o le tulaga lea na faatino e i latou ia pei la o le taitai leoleo sinia lea e aafia mai nei. Aua o le fesili muamua lea lea tau aisea? Why? Aua o le mea lea na ou taumafai atu ananafi i si au tamai aisea ua, aisea e ala ai ona faatino e le leoleo le tulaga lea? Aisea? O le mea muamua, pei lava ona ou fai atu, e ala ona involve le leoleo i mea nei, tulaga foi lele o mo faamanuiaga tau tupe o lea e maua mai tagata nei lea taua, a, for his own benefit. Ia faamanuiaga tau tupe. A o tupe foi, ke iloa e le ni tamai tupe, tupe ia e tipa ia le e le au ai aisa ia leoleo ia e involve i mea ia, e le ni tamai tupe. Ia, O le uiga la o lau tala, e le o se tulaga foi lea talafeagai aua e la ua fai e le leoleo ia ma lona mautinoa, o lea e maua e ia se faamanuiaga tau tupe. Ia, taatia ia la tupe ia e aumai auala palapala e le lako ai o lea leoleo ua faga ai ia Kalutia e aua ne i faga ai le toalua ma le fanau. Pei ona ou fai atu, o le tribunal lava ia, charge e le Komesina, tofi e le Komesina le panel, i ai ma le Komesina e fai e le Komesina le faaiuga. O lona uiga, e matuai e leai se malosiaga foi lele, e faigata ona faafetoai le malosiaga lea o lo o uu e le Komesina i le taimi lenei. Le power lea o lo o lea o lo o umia e le Komesina i lalo o le Tulafono. Lea e pei ona ou faamatala i le talatalanoaga muamua i le Tribunal. O ia e faia moliaga, o ia foi e faia le faaiuga, o ia foi e tofia le panel. O lona uiga, o vaega uma lava ia sa faatino i totonu o le lotoifale, faamasinoga lea faalotoifale a leoleo, ia e pei ona ou fai atu Asiata, o le o lava e faatino ma o e faatulaga foi lea o le faaaloalogia. A ua pei o le tulaga foi lea na ou faia i le taaloga foi lea i le au a le Manu Samoa ma le All Blacks, e o atu fua e tou i le malae ua faiaina. Leaga o le mea moni lava lea, lea na faaali, lea na saunoa mai le Afioga i le Komesina. E leai la se mea la u fuafia ai fua, leaga o lea tatou te o e saili la amiotonu ma le mea sao ma le mea moni. Nisi o tala lea ua faatonu ai le Komesina o le taimi nei a le Matagaluega o Leoleo, Afamasaga Samuelu Afamasaga le Pulega mo le faamauina aloaia o le toe foi atu o Lio Faataumalama Auava i le galuega. Ae o le taga'i ai foi i le itu tau i lona totogi ma lana toniga. E le o taumate le toe totogi uma ane o taimi na faamalolo ai Lio, ina ua leai se faamaoniga o moliaga a leoleo sa faia faasaga ia te ia. Peitai e ono masina lea o lo o taua i le pepa a le Komesina e galue ai Lio i lalo o le vaavaaiga ma ua tofia foi e avea ma leoleo asiasi i le uma ane o lana toe faamasani mo aso e tolu amata ai talu mai ananafi e oo atu i le aso 16. Ma ua tofia e galue le Cyber Crime Unit po o le vaega suesue faapitoa i solitulafono e faia i luga o fesootaiga televavave. Ae faamoemoe lava foi i lana galue i totonu o le ono masina. O le isi lea o Matagaluega o lo o talia pea so latou Komesina po o se Ofisa Sili i le taimi nei e ese mai i isi Matagaluega e pei o le Ofisa o Sulufaiga. Ia, a tou silasila i le susuga i le uso o lo o masalomia, ia, ua toeitiiti soo le lalolagi o taamilo ai ma le sa avea ma Palemia. Ia, e maualuga ia o le vaai sa tilotilo i ai le Matagaluega i le o lo o masalomia. Maualuga ia o le silasila a le atunuu i nei foi tamalii, aemaise ai o atunuu i fafo sa feafioai ai. Ia, e pei lava foi ona tatou vaai ai i taitai o Malo tetele, e le filia mai e Matagaluega a Leoleo ni leoleo foi ia e, you know, o so o se leoleo e alu e feaveai le taitai o le Malo, o le number one, o le best bodyguard e ave i ai. So, once lava la e malaga atu ai le tatou Palemia i le taimi foi o mulimuli ai vani i Fiti, Niu Sila, Ausetalia, po o fea le atunuu sa afio ai le Sao Faapito. Ia, na o tilotilo mai lava leoleo atunuu na e leoleo le o atu ma le Sao Faapito. Tasi a, oh, leai la, o le a le tama lea e omai ma le Palemia. Ah, esi ka mai tagata tagata lea e omai ma le Palemia. O lona uiga o le numera tasi la Samoa lea e i ai nei. Ah, o le best, o le alapoa le mea. Ia e lilo i manatu o nai leoleo, e tele faaletonu. E tele faaletonu le, le, le feamoai, e tele le avega le feamoai atu e le alapoa Samoa le sa le sa feoai ma le ma le ma le ma le loma. I le manatu alofa i le afioga ia Afamasaga. Ah. Ioe. Aua e i le iuga lava o nei mea uma, o lona lima la e sainia le mea solitulafono. Ah. E le o, afai e i ai se isi na faatonuina le mataupu lea, e le o le tagata na o lea e saini i le mataupu lea, o lo o saini i le lima o Afamasaga le mataupu lea. Ah. Ioe. E se loto alofa nei tagata faigaluega. Ia e moni lava. Ia te au lava ia, i lau, i lou talitonuga e le tatau. Sa le tatau ona taumafai lenei mea. Sa le tatau ona tupu le mea lenei. O lea la ua faamaonia i le i le Matagaluega, i le Tribunal le Matagaluega. Leaga na solitulafono lea na fai. Stop it. Get some help. O lea la ua faamaonia i le i le Matagaluega, i le Tribunal le Matagaluega. Leaga na solitulafono lea na fai. Ae manatua, ua lena mai lana kesi. A o le mea lea, ua nofo ua alofa ia le Komesina lea o Leoleo lea i le taimi nei, le tumau lea i ai, le acting commissioner, ia Afamasaga Samuelu. Aua pei o ia lea na Taitaifono, pe le Taitaifono o le Tribunal. Lea na faamaonia ai le soligatulafono lea. Ia, o lea ua nofo toe fai le tusi e toe hire ai. Ia, ta te le tio foi. Aua ou te talitonu, ia, e i ai le talitonuga e mea faapenei, ia, e la e nofo mai luga le Minisita o Leoleo. Very awkward. A se tulaga foi lele. Aua le ala i ai lava le... E foi Tusa ai o le Tulafono lea ua toe hire mai ai. Aua e leai se Tulafono a leoleo e toe faafaigaluega ai se tagata ua faatea. Terminate. E leai se Tulafono. Na o le Tulafono ma le malosiaga o le Komesina e hire ai faafaigaluega ai tagata. Ae le i ai se vaega o le Tulafono e toe faafaigaluega ai tagata ua tuli. Aemaise tagata ua tuli ona ua faamaonia sana solitulafono i totonu o le Matagaluega o Leoleo. E eseese lava la le mea lea na, le criminal. Ese lava le criminal lea na fai tai i, le case a matou. Ese le administration, administrative, foi lea. Decision lea na fai. Ia, lea na fai i le tribunal. Eseese mea e lua. E i ai lava le tatou matega, pe a matauina nei mea uma, o lea i ai le tagata lea na faatonuina le mataupu lea. Ia, o le masaloga lena e le mafai ona aveese. Saunoa le No faatea le ia lio. A pisa faapea la ave apili. Ia, ua mafai ona apili le faaiuga tribunal i tai i le faamasinoga. Ia sa tatou faatali mai ai. Ae omai foi le isi apili. Ua talia lava le iuga a le tribunal na fai faamaonia. Aua, e faamalolo ai loa. A o le mataupu lava lea a le tribunal, o la ua faamau i lana record, o la ua i ai. E le mafai foi ona toe aveese. Leaga e ese lava le mea lea na fai i, ese le mea na fai i tai o. Malie. Eseese mea e lua. Ae aga o se tagata e iloa e faamaoni e sao ia, sa tatau ona alu e ave le case i o e kelia lona igoa i i. O lona uiga la, o lana black mark lea i i, o la e i ai. A o Matagaluega a le Ofisa lea o Leoleo, e le tatau ona fai sa se black mark. E solitulafono. O le tribunal, o le tatou, o le tatou toe mataupu lea, ia ona faagata lea o le tatou faasoa i lenei taimi. Sa ou faalogologo lava i le, i le faatalanoaga, na ou talanoa ai muamua, a i ai mea na, na ou le i talanoa ai i lau faasoa lea muamua ia, i le afioga i le, i le tofa i le alii o le itu. O le tulaga na ou, na ou le i talanoa ai, o, o le taimi o le tribunal, so o se, so o se court martial lava a leoleo e fai, e i ai ia faasalaga. O faasalaga, e faasolo faasalaga i le serious, i le serious o le misdemeanor, misdemeanor lea na fai e le tagata. O le, o le agasala la alii o le, o le, o le, o le tofa i le alii o le itu lea na fai, o le alu fai le suesuega, ae le i logoina le Komesina. Nothing serious at all. In fact, in fact, ina ua uma na fai le suesuega, na toe talia lelei e le Komesina faatasi ma le Minisita na i ai. So it was okay. There was no misdemeanor at all. There was nothing wrong with Li'o's investigation. Ae i ai la le mea na tupu. E i ai le mea na tupu, na ala ai ona tupu le, le, le tribunal lea, Rhonda Wright, Alexander Frank Kalolo, Sam Senio, Casey Samania, o le mea na tupu, manatua foi fai mai le, fai mai Commerson, o le faatonuga mai le Minisita, lea na ala ai ona alu atu fai a Lio, ia ua e malolo, faamalolo oe. O le faatonuga mai le Minisita. Ae manatua mai, o lea sa i ai le Minisita ma le Komesina i le talanoaga lea na fai ma malilie faatasi ai laua. E okay le suesuega lea na fai e Lio, e la alu la Lio e fesoasoani ia Tupai ma le, ma le, ma le Matagaluega o Leoleo e faa, e faamaea suesuega ia. Peitai, Na toe sui e le Afioga i le alii Minisita le faaiuga lea. O lau fesili, o lau fesili, this is, this is what I'm feeling now. Faamata o le Afioga i le alii Minisita, faamata o Faualo lea na sui lona mafaufau. Faamata o Faualo po o se faatonuga mai luga. Se, fa, se, se, se manatu, se finagalo lea o Faualo po o se faatonuga mai luga atu. Ua ave lava lou mafaufau i le tulaga lea, ona o le mea lea na fai e le loomatua i le laauli a le Malietoa ina ua foi atu le latou malaga lea na, na taamilo ai i le malaga lea na omai. Ua ave lava lou mafaufau i le tulaga lena, faatasi ai la ma lona naunau ia falepuipui le laauli a le Malietoa. Faaiuga kia Tuiafiso Tauiliili, te tele lava i le mafuta mai. Ou te manatu, ou te manatu, na uma na malilie na fai le maliega lea i le suesuega lea a Lio. Ae alu atu le pena, ua atu le, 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 le Minisita ae tatagi le telefoni. Sole, le a la mea la ua fai? Faafefea e talia le mea lea? E leai se mea pena. Kuli le liga, kuli le liga o fai le suesuega. Ioe. Liliu mai loa le Minisita. Faatonu le Komesina, oi e leai la. E le faaaogaina le, le mea lena. Ae ou te le faaaogaina le suesuega lena. O le tulaga lena. O lou manatu lena. O lou lena manatu. E, e fua i le faataamilosaga. Faafefea na toe sui faafuasei a le mafaufau o le Minisita? Faafefea na toe sui a lea ua uma lelei ona faafesagai ma fai faaiuga uma. Se i vagana ai faaiuga Kia Tuiafiso Tauiliili, Tinausi Ieremia, Frank Tiatia. So, ua uma ona fai talanoaga ma ua malilie o le a alu Lio e fesoasoani i o, ae te ia, te ia, ua toe sui le Minisita le mea. Kalameli Alipia, I agree with you. I agree with you. Yeah, I agree with you. That's what I think. That is what I think. That is what I think happened. So, o tātou atunuu, o le aso a taeao, le aso Faraile, o le a ou taumafai ai e avatu, toe, toe faitau atu le faaiuga o le nisi o faaiuga o le Faamasinoga, o le a tātou tilotilo ai i le molimau a Tauofe ma le molimau a Limoni i le Faamasinoga, faatasi ai la ma le cross examination a le a, le, a, a, a KCs, ia faatasi ai ma le overall summary a le Faamasinoga i molimau ia o lea ua tatou talanoa i ai, ua tatou faasolosolo atu ai seia oo lava ina uma le ina uma le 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 le, fa, le, le verdict atoa. Lava ne i ne i ia pe o a i ai ia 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 Lauofo ma, ma Limogi ma Ioe. E ave i lakou a faasalalauga e fai mai, aemaise ai la lakou lulu ia lea e fai ia ma vaa e lua ma mea faapena. A o le tatou atunuu, stay away from him. Stay away from him. This is what he does. He cons people. He is a con man. Kangaka is a con man. There is nothing good about this individual. E leai, leai, leai se mea lelei i le mea lea igoa o le kangaka. Nothing, nothing at all. Tulaga lena, o le tulaga lena i le, lea ua fai mai e totogi ai lana aufaiga, ia o le o ai le aufaigaluega? O ai le aufaigaluega e pepelo ai le mea mamapala? He is a crooked bastard, exactly. So stay away from him, he's a con man. He is a con man. So, o nisi la o lo o fia fai ni a latou faasalalauga, o lea e i ai le tofa ia Moe Maauga, o lo o i ai foi le tatou tautai ae, a outou finagalo foi e faaaoga lou tagata without any cost. Without any cost. You just, whatever. Then let me know, just send what you want me to announce, and then I'll do it without any cost. No cost to you at all. Birthday, greetings, whatever. Public notices, I will just, I'll just announce it. Doesn't cost me anything just to read it out and announce it to the public. No cost at all. So, ai aua le, le totogia le mea o le tagata tau faavalea, alo alo ese ma le, ma le mea e te, e te toe tīngā ai mulimuli. E, ne i, ne i e alu atu lau faasalalauga, E fiu e faakali, a la ua ave le $100. Ioe. Alo alo ese ma le mea e toe lagona ai le tiga o outou finagalo mulimuli. O le afioga, o le afioga, o le afioga ia Asiata ia po o le Tofa i le Vaimalae, ma le Susuga i le Leiataua, o Tofa ia Moe Maauga, ia ma lou tagata. Ia, use us at no cost at all. No cost at all. Po o le a lava le mea tou te finagalo ai, I've got, yeah, just get onto my page. Ia, na aumai lea pe private message mai se faaaliga e fai, then I'll just do it. I'll just do it without any cost at all. I'm not looking for any sponsors. I don't, I, yeah, I'm not looking for any sponsors. I'm just doing this for the sake of letting you, letting the country know what's going on. You can do it! Nice.